Toropo ya go nna ya itsholelo e akaretsang botlhe ebile e le ya sennela ruri. Staqe, BTV News, Silibe Phikwe. Re sa le fo company ya moepo ya Premium Nickel Resources Botswana e dirise madi a fetang 1 million pula mo ditiragalong tsa letsatsi la boipuso le go tsosolosa itsholelo ya toropo ya Silibe Phikwe. Lenaneo la tsholofelo Carnival le neng le tshwerwe maabane le itlamile go rotloetsa mohama wa botaki, mmino le kgwebo go kgona go busetsa Silibe Phikwe mo itsholelong e nametsang. Staqe wa tswelela. Ntle le gore e bo itsege ka madirelo, toropo ya Phikwe jaanong e fetola lewa go ikaega ka botaki, mmino le ngwao go tlhabolola itsholelo ya yone. Bagwebi ba botaki le mmino ba ikiteile sehuba go batla ditsela tse dišwa tsa go dira kgwebo mo mohameng o. We wanted to celebrate that and to unite ourselves re le batho ba Phikwe and say that indeed there is hope. Gona le tshologelo ya gore toropo rona e tla tsoga, mme go tsoga mo go tlhokana le gore re nne very intentional in terms of supporting our local SMMEs. I ka tswa ile bo mme ba tsa pay ba pamba ile gore gompe ke bone ba nne ba cateretse over 1,500 people motshegare to bone di artists tsonetse ba ile gore ba teng gone ha. When you talk about the entire production of this, including just where we are right now, re libile gona le di stage, gona le ba security ba ile gore ba engage itswe, gona le ba ile gore ke ba di cleaning services ba tsamaya lo ba re sella matlakala, gona le bone ba ile gore ke bo di MC, gona le bana ba ile gore gompe ke bone ba diragatsi ba letsatsi ba ile gore they are here to entertain. Re bone bana ba rona ba taka bonte mo maswe ba khabisa Phikwe ka talente le gore bana le yone le ba diragatsi jaaka re ba bona tsatsi eno ba ntsha talente a bone. And what is interesting today ke gore re bona ba diragatsi ka bontsi ba ile gore ba mo festivaleng e le ba Silibe Phikwe mme le talente ente mo go maswe e le gore nna from the Ministry of Trade, because singing and artistry is a tradable commodity. How do we actually improve it going forward? Maitiso a ngwaga le ngwaga a tsholofelo Carnival ga tla go tsosa itsholelo hela mme a tisa tirisanyo mmogo ya setšhaba. Ha o bereka ka thata madu a teng a bona la ka o bona gompieno ana last year ntse ke le gone mo Carnival ke na le bo page bo mang gompieno this time around gape ke na le bo Staqe go tswa ko South Africa mo rang gore ke phithelelo ngwe tona ngwana bom. So kitile ha ke na le 3 dancers gore le bana ba kgone go benefita from se ke se benefitileng. Tota ya la tsholofelo Carnival in thusitse with exposure emma gona no nyana ke a itsewe ke le artist mo Phikwe. Thulaganyo e ya maitiso a tsholofelo Carnival ga se maitiso hela ebile ga ya felela hano letseno le dirwang fa le boa gape le dirisiwa go thusa sone setšhaba sa Silibe Phikwe le metse mabapi gongwe le lefatshe ka bophara. Staqe, BTV News, Silibe Phikwe. Lefatshe la Botswana le dirile kgatelopele e kgolo mo go akaretseng botlhe go nna le seabe mo tirisong ya maranyane ka maikaelelo a